Cái website nó tin vào hai video update cái Tiprajwk cái website nó plan video nó tham gia title nó nó cảm cái xem mana cảm cái gì mana tin video vào hai nó website tin vào hai beli nó Wanamasingsa bagi masing hai này ta sudah mengaplikasikan ke sosial media pokok baik yang baku baik yang website nó plan video này mà tin nó itu cảm cái xem này trong na tin video vào hai nó website tin video vào hai tam trong website hai này beli nó sini buku Khoroksa hai này beli nó horror di Jawa beli hai này Gunda Rok Bai beli nó Rok Bai beli nó sikiri chokro kelai jaga. Tapi amni yang lo beli nó sini obo sikiri jaga tam yang lo bahaya ke. Hai beli nó Gunda Mafia Rok ini Rok Bai beli nó bono edek kelai nyane naika hai beli nó. Hamil jenis so kelai nyane naika. Tapi amni yang lo beli nó sini obo Khoroksa. Hai sosial media Bai beli sini tapi tak ribut song logo song beli nó kham sawo nai beli nó sai kari ke sini logo nó. Website nó map ni nó nuôi bao cái xem này trong nào. Hari ke website sini bisa kok sewe. Hai sini obo Bawah ke hanya sini Gunda Mafia ba Gunda gidi rong bawah ke sikri sokro kelai jaga sen amo kisah sen sini bozung di kong di bisnis ma map di bisnis di kisah kami kok kena jalan ada ngebab seno kisah kami kena tong di tini no map di no tamu ngebab seno bawa map di bisnis di no bosi mana lagi teh saya mana bagai kalau tanya ngebab seno tini map di kisah kami kena tong di hari ngebab sen kisah kami sini bozung di map di kisah sen kami ke nanya lena Sarik ni 7:30 ni bisingo abah exact to saimalia engke ar somoyo Khoroksa takuk sinijak no ani nogo toilet khaina hani hapai manita engke bo toilet khaina hani hapai ka thangka angke afru no gantiwo mogatang sai tong majarawo engke hotate Khoroksa borok phayo ano sungpayo manai nang tam khe tong ne engke mogatang sai tong ma mogatang sai tong wen saka engke borok ano sungkani nogo sabo tongai ango engke ang saka bar tongai rok tong thangnai di ne ni nok dogar phio goi di sabo tong ne borano sungka engke jehetu borok sinijak ba darabo kalai tongma ba norok no phio goi nai di dara ani ang saka borok nije no khulugoi nai peka engke cherai mobile naijak nukha borok khorok noi ani basa Khoroksa no ganani cherai Khoroksa tongo amoni ulo borok ayang tesa gurugoi yang gurugoi naikha engke yapri shobdo kisa kabang khe khanaka ang engke khanamani pore engke bokhatam jani hai meeting ma hayangkha ang phaisa phataro nongkhoka tamo bumtui dara bahai khobor nei dosagrana ba bahai bumtui ni singka oro sabo phai borok sabo tong oro juda anchau engke ayang leptin khainai tong nei ang saka engke biko sabo biang nei singoi nai leptin no thangka borok engke dogar gadang khainai borok karnani naikha aborok no nongkhodi hinui borok aborok no kariwine borok talang thangka side talang thangai nai borok aro butok khaikya aborok no butok khaibai bobo sak katina bagai banchena bagai bo kharka engke kharmani ulo aborok rok phaileka taisa ani nogo phirugui ano taisa sungpaika o borok no biang huiton karidi biang thangka karidi nei engke yang saka norok se talang ma ba ang saimalia biang thangka norong karidi nei ang saka norok se talang tong ma ba norok se kok sung ma ba ne engke boro ano hono phone phadi nei ano side talang lai kataisa engke side talang nai ano kok sungka aro engke ano kasaro khobui dulai nai borok 14 to 15 borok tongo ajaga wo engke side je nai mani tai borok tongo engke amoni pore borano kok sungka latha rok tui phailaika gudal rok tui jak latha koto kat koto borok tui laijak yago bong yago engke ano sungka o ব্যক্তি bai ni nogo leptin khaina phaina bai nung tam relation tong honoi abhai ke question khayo gang saka kuno kurui jeng just family friend dol ni ang bong no saka ke borok sawo nung affair tongo bobai nung bobai tong maganang hanai borok ano goside hinai force khaika latha rok bai borok sikri sokoro latha nadi budi tok ni ke ma gosinai bo jeska pano ni hin laika borok hinke bukha Khoroksa phai ano latha sabai ani sago latha sabai ano bukha hinke ano hono gosidi nung gosika tabu yakai na hinai borok salaika hinke jeska pano ma gosinai ni bong ni statement mote ang bo kiri koro ongma bai ambo omti rok wasapano mo manja ya khoba jiboni afro se puila om haike nugma ba manjak ma ba angbo kirima saka boro ano judi se bong statement mote se ang saka ingke se boro ano fio gire nani ingke boro ano aron tonto nai am hai fio ya bunai tok nai hine dam rok layu ta sigri sokro in jobordos forcefully khayo boro ano ingke kirima bai yang ani bosabo kirijak tongka saichung nogo nai abono tension bai angbo gosima rekha bong ni kok bai no je borok sama moten ama gosika ingke
o bekti je bunai tam nugui bukhana hitam lik bosika o selabai tongo sawo hne no gosiri ne gosir lai kata borok in tongo hne inke bongko mote kojon le gosir kanano kojon le tong borok 14 to 15 jon tongo jeska pan aro pura kasaro dulu ya no om hai ka kok sungu nono bu malek musuru bu Pungtam pungbri buka lata baik pura an sagono. Ene hasani borok da gana ni. Borok ke no pana ang sinia pura borok ri thuklubjak baksa bai helmet thukluboi bukhuk jorak oko ri thuklubjak ke bong ne mokol simi gojong am hai tai ke borok na angke no pana sinia engke a jorawo om hai ke bu to khaimani porewo kai taisa ang phaipika nogo phaimani pore engke a am hai am hai ke nogo phaimani hingke borok banchir boisiano hingke hotate ano buto khaima jarawo tai oino dol phayu kata ko ekjone borok phayu hingke borok phaike hingke ano sungpai kata mung hinai hingke borok ano sopre tui phaileka hingke am hai ke ang banchi ui phai kata hingke ano nogo tui phaileye ano am hai ke taisa borok sungka tamu kahini tamu gotanane afruke o bunai rok tongnai rok matchabano korika biang thangbai kya amrok ang FIR khaijak borok no jeskapano romnani ongthung honai ang borok sinia kemne pano Radapur police station no ang FIR khaika mia bar tarik FIR apodo khaimani hingke ang Khorok Bwrwi ni mungai ang khaika hingke legally borok action nanani ongthung ang police rong no bo je oro naimothang dol rong no bo ang request khayo hingke tamni bage ang bujakhana buri borok no tangai borok om haike yakti sakana and moreover borok om haike bwrwi chala tonglayo am haike nuphai mabuya bo toilet rok thang tongoyo ang kheba mikuteng sai tong an no gantiwo saringni sanjak taimo ang mamui chanan bagai amo khai tong majara song tong majara wo borok tamni hotate om haike phai ana attack khai pekana ba ani nogo do borok tamo tonglai borni kuno problem da tong kuno enemy da tong am hai abo to ang saimea je ব্যক্তি bai o toilet khai penai bai hinga anole tangai borok yakti sakaba hingke yakti sobu maleni ni busu joroti dokuman kha ang dokuman ka dunukha ang doctor ma thangka ani medical report bo tongo medical report tongo ang naijagai ma phaika Kherengbar hospital lo mia bar tarik February ang Kherengbar thangai ang naijak phaika ani medical report tongo ani proof tongo ang dokuman ka ang bujakha hingke borok jur jobodos je video khaimani om haike yakti samani rok ta khaidi nei hingke borok ani yak bar haike normani chalani phan phere ang kisa yago dokuman ka hingke am hairok ta hingke osela kharmani pore bo taisa ani nogo phailayo borok kari bui ready nungno huitonu am hai ni wansugoi ano force khayo ta nungno huitonu kari di nei abo hai hingke ang hanamu sungo sanamu sungo o yakti sanai bunai no ang sinia pano lukorong thani ba naima thangdol rok no ang request khayo borok ano am haike justice ni bagai borok no help khaiteng ba borok dakti ni action na thung o borok sabo karna ni ongthung ang je FIR khaimani daitino legally borok case file khaitung investigate khaitung hingke ang lukurong no bo sanamu sungo baksa to video nugui wansuk mano hai diba sai mano tamni bagi buja khabri de tei chala borok bai am haike wansugui mano hingke norok to saimia ang bo norok bai jugajug ongoi maya ba khubai tang malai norok no saimia amni bagi o media ni tei ba o video ni tei ang nok no sanamu sungo ang nok no request khayo abo fake je video nainai rok ba nungnai rok abo fake video se norok bisesta khaidi abo gujok se borok force khaima baisa ang ma gosiwo hingke ang to kun a chala bai relation tongmani relation koroi bini bihik bo statement rajak se communication kaham no tongo kaham ke relation tongo kok salayo thango phailayo somoyo berelayo am haike communication tong laimani se kuno relation koroi am haike bul ta wansok baidi ang lukurong no koyo hingke ang to oro tongmani tamo ba ani cherai khoroksa tongo hingke bwsai koroi phano ani cherai khoroksa tongo cherai no pori na ni bahaike buini bwsabai mosang drop phano khlaimano hnai ang to am haike stong mani hingke je mantei je chuktei ang oino samung khaimaya phano
ang parite ang tuition rok khai tongja jawo orni local borok rok no cherai khonai rok ang tuition phurungo bongno phurungoi ang amo bai bwsa pori rok bwsa chalogo nijini chamung nungmung rok am haike ang ajina bagui khlai tongmani borok tangai kena wngjakhana na anoda om haike tongmani borok kena wngjak na aborok bai dusman wngoi borok om haike hamla khaipekano abo ang kuno saimalia abo haita Oke, paithakgo nini simung kisa bai. ani mung hingke minati rangkol